أما ماضي فاعلم أن المراد ثلاث، فما مراد تعلم يقينا أنه فساد بشر لا شك فيه الذي كان ينادي. وفي الأفعال كالكفر والبدعة والمعصية على سبيل معرفة ذلك. والثاني مراد تعلم قطعا أنه صلاح كالجنة والإيمان والسنة والهدى. فلا تؤمن بالحكم لا وللترتيب إذا تطلب. ولا شك أنه صلاح. والثالث مراد لا تعلم ولا تعلم يقينا أن فيه صلاحا أو فسادا. وذلك نحو النوافل والمباحات وتضييع التكليف. فليس لك أن تجزم قطعا بالاستثناء شديد الوصف. Ini masalah besar itu. Takdir besar. Bhârâng sè ta' teppo, sè ta' nèng pasra'aghi. Conto, dinah kok makè sèksa pasra ka Allah Ta'ala. Misalkan, dinah kok makè maso' naraka pasra ka Allah Ta'ala. Kalakowan sè ngibâ ka kafir, dinah kok pasra ka Allah Ta'ala. Sè pasra'aghi nèka masalah sè bhâghus. Mon sè jhubâ' jhâ' pasra'aghi. Ngaten kalakowan sala, jhâ' pasra'aghi ka Allah Ta'ala. Kamma kalakowan sè bhâghus, kalakowan sè bisa maso' ka sowarghâ, kalakowan sunnah, kalakowan sè ngibâ ka iman, pasra'aghi ka Allah Ta'ala. Sè bânnya' sala cara orèng sè bânnya'. Masra'aghi bhârâng sala. Kita bisa itu kena pikiran ini. Bhârâng sala, masra'aghi. Jadi masra'aghi ka Allah Ta'ala. Ngatinggal parkara sè ta' tao. Èpasra'aghi ka Allah Ta'ala, nyo'on pameliharaan ka Allah Ta'ala. Sè abhâjâ. Nyo'on sapora. Itu tahu, nyo'on sapora dari masih ada ampunan ya Allah Ta'ala. والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين. إننا أطمع أن يغفر لنا ربنا خطايانا. Jadi, sè kodhu pertama nèka itu masalah ampunan. Mon sè laèn nèka ta' ollè. Kodhu tama' nèka sè cella. Èka maju. Tama' sè cella dhâbuna Ghustè Nabi sallallahu alaihi wasallam, "إياكم والطمع، فإنه قبر حاضر." Nèka kan nèka. Tama' atas dhinèng manossa. Nèka. Dhâbuna ulama, rosak aghâma ghârâ-ghârâ tama'. Mungkin kata manyong menilai bintang ya depan. Tak bisa. Bâdâ orèng sè bisa masra'aghi. Orèng sè bisa masra'aghi, aromasa bâ' jhâ' ta' nèko. Aromasa bâ' jhâ' ta' bisa nolak dhân sabhârâng. Èmasra'aghi ka Allah Ta'ala. Dipasra'aghi ka tanangnga. Karena sè ghibâ mangkon ka Allah, pasra'aghi, mon ta' ghibâ. Dhâddhi, masra'aghi nèka kèng èpakon Allah Ta'ala. Sèra pon ta' masra'aghi sakalèyan kalèro ghânèka. Èngghi mon ta' pangalaman, ya, bânnè ngabhuki lako ghânèka, bânnè ngabhuki Allah Ta'ala. Dhâddhi masra'aghi nèka jhâ' maksod ngabhuki Allah Ta'ala. Mon ta' masra'aghi, ta' ngabhuki Allah Ta'ala. Dhâddhi, buwân masra'aghi nèka aman, ya, Allah Ta'ala. Sabâlikka, buwân ta' masra'aghi, ta' jamin keamanan, ya, Allah Ta'ala. Maksudnya. Dhâddhi malarat orèng sè masra'aghi. Dhâddhi, mending padâ bân orèng dokter sè pènter nèka. Ngabâlâ orèng sakè' soro dikisa'è. Karna apa polana? Polana lebbi amanfaat. Tojjhuwân odi' nèka. Masra'aghi orèng sabârâ. Malè salamet dhâri parkara sè bhâjâ nèka. Ala al-mustaqis al-qada wa wurudu al-wa'i. Kendala sè nomor 3, pasrah Allah. Sè sèttong kabhu. Cara kodhu ridha ka pasrah Allah Ta'ala. Kodhu ridha atas pasrah Allah Ta'ala, sè sèttong kabhu. Hal jazaa'ul ihsan illal ihsan. Mon bhâghus, ya bhâghus, sala, ya sala. Lah, orèng sè bisa masra'aghi ka Allah Ta'ala. Orèng sè bisa narèma aturan Allah Ta'ala, ta' sè dibukka' aku. Nomor sèttong kodhu sampèyan ibadah. Dhâddhi, mon ta' ibadah, orèng ta' bisa narèma aturan Allah Ta'ala, pas Allah Ta'ala sè dibukka' aku. Mon ta' ibadah. Mayoritas orèng kan ta' ibadah. Mon tingkat ibadah ujian, macem-macem ujian, adâ' aja lèmas. Orèng ta' sabbhâr ka pasrana Allah Ta'ala, ka ujina Allah Ta'ala, nèng hadis laèn. Mon ta' sabbhâr ka sang ujian, jhâ' neng ka surga. Sapa-sapa sè ta' sabbhâr ka sang ujian, ta' sokkor ka tang nè'mat, nèka dhâbuna Allah Ta'ala. Jhâ' neng ka surga, jhâ' neng bâbâ langngè'. Jhâ' apangèran ka sèngko', nyarè pangèran laèn, dhâbuna Allah Ta'ala. Dhâ' sè sabbhâr nèka mon ta' ibadah, ta' bisa, Mas. Mon nakal ibadah, ta' ibadah, ta' sabbhâr. Jhâ' Kanjeng Nabi bhunten. Manossa nèka ta' lepas diuji, ta' lepas dipastèna Allah Ta'ala sè dibukka. Sèra. Modalla ibadah, malè bhidhâ ka atoranna Allah Ta'ala, malè sabbhâr atas ujina Allah Ta'ala. Sanèka. Mon emmas rè podhâ rèya sabbhâr, ta' bisa ibadah. Rè podhâ mèkkèr dhunnya, nakal ibadah. Mèkkèr sabhârâng sè mèkkèr, ta' osa, la kalako. Mending ta' rugi odi' nèng alam. Jhâ' somajâ. Kalakowan bhâghus jhâ' somajâ, la kalako. Iyâ, mon toto nèka, jhâ' bhâghus Allah Ta'ala. وثانيا الأمر، والله أعلم. رب بعد الموت.